Tonse! Tonse! Muli nonse? Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Onse amene muyenera kulandira ulemu wanu. Pali anthu ambiri, ndiye sindingatchule aliyense, ngati kuti nonse muli pano, ulemu wanu. Anthu akumayani kuno, ndikuti happy new. Ndikuti moni nonse, kwakhala nthawi itali ine nakusowani. Ine munandisowa, ine ndikuziwa kuti ndithu munandisowa, koma tsopano ndabwera, ndabwera tsopano, ndabwera, ndili ready tsopano, ndili ready kupita ku Kamuzu Palace pa September 16. Choncho ndiosangalala kwambiri kuti mwandiranda kuno. Zinthu zili bwanji? Zinthu zoyipa, eh? Zinthu zavutatu, eh? Kuti Malawi ali pamoto, eh? Sote ndi boma lovunda, eh? Ndimakonzeka, makonzeka, makonzeka September 16, eh? Kwambiri, mwakonzeka, eh? Kuti pa September 16, eh? Tikupita Kamuzu Palace, ndikagodoka pamene papakhomo paja kuti ine ndikulowa tsopano, inu tulukani tsopano, nthawi yanu yatha, tulukani, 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 tulukani. Ndinoye yambani kumanga katundu tsopano, kwa renti yanu yatha. Ndinoye. Ndinoye, monga mukuziwa, ine navona kuti ndiye manso inetu ndinapuma pa 2020, koma navomera. Boma loyipa, boma lolephera, boma lokweza zinthu, boma lobweretsa njala. Ndinoye, ine ntchito yanga ndikugwetsa boma limene. Ndinoye. Koma kuti zitheke ndikudalira inu anthu anga kuno kuya. Kuti onse kamunalembesa komanso mulembese kalembera amene akubwerayo kuti aliyense akhale ndi kadi kuti akavote pa September 16. Ndipo simulembesa simudzavota. Choncho ife tili ready, chipani cha DPP chili ready, chakonzeka, tili ready kumenya nkhondo mpaka September 16. DPP oye! Koma ndikupempha kwambiri kuti tonse tigwirizane manja limodzi kuti ndithu tifike ku Kenani. DPP oye! Komanso ife ndi mapulani ambiri okonza zinthu maka kuno ku Blantyre, misewu osiyanasiyana tikonza, masukulu, zipatala zosiyanasiyana tizakonza zonse. Kuti zichitike ndiye kuti tikane. Ndikudziwa kuti panjira pano tatseka njira, ndiye sindiyankhula kwambiri kuti tipatse magalimoto mpata. Komanso DPP izabweranso nthawi ya kampeni. Lero nangobwera kuti ndikupatseni moni basi, komanso kampeni ikayamba ndizabweranso. Choncho Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo, zikomo.